Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV, ci lɔ tiɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ can lɛ jɛ kɛ jɛn thok thiaŋ amɛ. Kä lɛr in kɔn in banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, kɛ nhiam in banɛ liŋ, Salva Kiir Mayardit ɛ wa jɛn bɛ wä duel wal. Wa jɛn bɛ jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan bɛ wä duel wal wec dɔ̱diɛn. Mɛn kun a la diɛɛr kɛ jɛ kɛ jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan, ca la dɔ̱ jɛn i̱ tëëkɛ wut dɔ̱diɛn mi bɛ lath kuäärkä gɛr vice president in kɔn tin te kɔrɛ. Ɛnɔ wa jɛn cɛ tekɛ liŋ kɛnɛ kumɛ duŋ Uganda, ko bi kɛn nɔm bi kɛn a lat. Wa ca dec mi di̱i̱t la duŋ Uganda ca jɛ lath a tämɛ, thiee kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛn ram dan ba la dhil kuäärkä dee kɛn lɔ gaŋ kä jɛ. Wa puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit bɛ jiɛɛn bɛ wä duel wal wi̱c dɔ̱diɛn. Ɛn ɛmɛ ŋotdɛ ɛ mi diɛn nak jɛ ɛn tämɛ. Ɛn cäŋ bɛ jiɛɛn jɛ ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c duni wä ca jɛ lat kɛn kɔn tuɔk ɛn tämɛ. Kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö South Sudan kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tekɛ mal, cɛ tekɛ mal mi te thi̱n. Cia tëë la̱t kɛ duin cia ŋa̱c yɛ jɔk pay wä mɛn tämɛ ŋotdɛ bɛ jɛ. Nɔmɔ kɛl mi dee yɛn liŋ kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛ wa bɛ wä duel wal, kɛ ta̱a̱ daan ŋäc yɛn ɛ jɛn ɣöö ti puɔ̱nyɛ tëëkɛ juey. Wa jɛn bɛ wä duel wal kä bɛ radiɛn bɛ jɛ lat gua̱a̱dɛ, kɛ ɣöö bɛ lɔ cuɔ̱ŋ a la kuäär kiɛ president duŋ South Sudan kɛ kɔr kä mi cɛ jiɛɛn. Kɛ jiɛɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan tin kɔrɛ cɛ kɛ ŋäth, guic jɛn ɣöö bɛ lath ni radɔ̱diɛn thi̱n, mi bi lɔ liɛp gua̱a̱dɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn bi Salva Kiir Mayardit bɛ jiɛɛn kɛ jɛ duundɛ ŋotdɛ, bɛ yɛ update mi tëëkɛ mi ci kɛn a lat kɛ kui̱ nɔmɔ kä, kɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱n ɣöö Salva Kiir Mayardit go̱rɛ jɛ bɛ wä duel wal, kä bɛ lath ni radiɛn kuäärkä ɛ ci ma kua̱r ɛn kɔn ɛn te kɔrɛ nɛmɛ kɛl, min dee yɛn a liŋ. Rɛy wec kä Rumbek ca gua̱a̱r ti cuɔp kɛ diɔ̱k ca kɛ yiɛn a wa kɛn cikɛ det ti cuɔp kɛ wäl bädäk ci kɛn kɛ kual. Ɛnɔ, ca kɛ yiɛn kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn det wäl bädäk ci kɛn kɛ kual kɛ jɛ, wa kual kɛn kɛ rɛy wec in wi̱ni mi kɛ Rumbek. Ɛnɔ, wa kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mɛn dee kɛ involve kä kuël ŋuani, but in term in gua̱a̱th ɛmɛ ci mɛn ci kɛn pa̱a̱r kɛ wuni kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, nɛmɛ mi ca lat. Mɛn ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi daan ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Uganda kiɛ kä Kampala, rɛy wec kä Uganda. Rɛy wec kä Uganda tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ mun mi di̱i̱t mi ci pɛn a lath nhial. Cɛ pɛn kiɛ nhial cɛ dɛm ci min cual kɛ landslide cɛ tuɔɔk a la ɣöö lër muɔ̱ɔ̱n kɛ rɔɔdɛ piny ni wi̱i̱ pa̱a̱m, ku lɛ lër kä na wa cɛ tuɔɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö jɛn cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 15 cɛ kɛ näk kä cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 100 cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɛn ben pi̱i̱ni piny ɛmɔni. Wa jɛn mɛn tuɔɔkɛ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm rɛy wec in wi̱ni mi, ɛnɔ, cu lër kä na wa cɛ naath cɛ kɛ mɔl piny ŋotdɛ wa kɛ mi gör kɛ tha̱a̱ŋ naath, nɔmɔ ɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛn mun di̱i̱t ci pɛn kiɛ mi ci lër piny ɔ, wa jɛn cɛ duel ti cuɔp kɛ 40 cɛ kɛ däk kɛn diaal. Cɛ kɛ mɔl piny kɛ jɛn mun ɔmɔ. Ala landslide mi la tuɔɔk kɛ jɛ, ala na lɛt thar pa̱a̱m kiɛ bi na lɛt piny bi mun bi kulɛ ti nhial ci mi ci nhial cu dɛm bɛ cu lɛr piny kɛ pɛm kɛ lɛr piny kɛ mun mi di̱i̱t. Na mɔ ɛ wa jɛn a daan ɛn la na thɛr kiɛ la na näkɛ. Ɛn ɛmɛ cɛ kɔn tuɔɔk ɛn i̱ kä Ethiopia cu tek nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti cuɔ näk ɛn landslide ɛmɔ kiɛ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm bi mun bi kulɛ pɛn pɛn nhial kulɛ pɛn kä na cu nɛy diaal cu kɛ mɔl piny. Cia riɛk mi ca jɛ ŋa̱c mëëdan mëë cɛ wä rɔ la̱a̱t ni mëë ɛ mëë ca lat ɛn ɣöö tuɔɔk ɛn te kɛ guic. Banɛ kɛ min gɛl kɛ gɔaa.